Lero zikuchitika kuzomba pamene a Dr. Michael Ussi ali m'maminda mwa anthu kugawa fetereza kwa alimi amene ali wochepekedwa kuti lero kunali kuthawa mama wawo alimi ambiri ataona asilikali kuti akubwera ku minda yawo, amaona ngati iwo akudzalandidwa katundu wawo, akudzalandidwa munda, kuthawa kumapita ku nyumba. Koma asilikaliwa anali ndi wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino a Michael Bizwek Ussi, amene iwo angodzuka lerolo kungoganiza kunena kuti tipite ku zombaku kumene tikayendere m'maminda ya anthu, ndipo amene adzukirire m'mindayi akachita nawo mphoto, akalandira nawo, akachita nawo mwayi olandira nawo fertilizer m'mamindayi. Ndipo anthu ndithu kumeneku akunjanja ndi chimwemwe, akunjoya ndithu, akusekerera. Ndi zinthu zodabwitsa kuona kuti pali anthu ena amene mamawa uno achita nawo mwayi, apeza nawo mphoto imeneyi, ndipo ndi zinthu zazikulu kwambiri zimene wachiwiri kwa mtsogoleri wachita. Komatu zimenezi sitikukhulupirira kuti ndi pati imodzi ya utsogoleri ngati wa government, koma mkuluyu wangochita izi popeza iyeyo ndi zimene amachita. Mkuluyu amachita zinthu zambiri makamaka kwa anthu okalamba, ndithu amagawa zinthu zosiyanasiyana monga chimanga, fertilizer ndi ndalama. Koma mmawa uno wangodzuka ndithu kumene wapita kuzombaku kuti akagawe tizinthu zochepa timeneti, koma anthu ndithu aone chimwemwe chikhalepo. Eyetu ndi zimene lero wachiwiri kwa mtsogoleri akuchita Dr. Michael Bizwek Ussi.